er það allur brá. Ja, hvernig er, hversu leikunum vera? Þetta er allt í lagi, við erum yfir og... Einhver munur frá Keflavíkurleiknum? Ja, við erum ekki alveg spreki núna og þá, en þetta er allt í lagi. Við erum höfumtök á þess en þá og heldum bara áfram að suða og juða og hefst þetta. Akkur, hvað heldur að valdi því að þessum ekki að spreki? Það var bara lagt upp í Keflavík að taka það svolítið í bólinu og það bara var reynt fyrsta hálftíman og gekk ekki alveg eftir og það er önnur taktík núna lögðu. Hvernig heldur leikur fari? Ef ekki bara sett okkur við 2-0, er það ekki bara þægilegt? Og Hjálmar og hver? Bara Hjálmar aftur. Hjálmar aftur.